وسقاهم ربهم شرابا دورا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا العظيم سلام Sesuai dengan keperluan dan kesempatan berkata secara berusaha. Et maintenant, notre Maulana, c'est-à-dire notre prêtre, Saïd Kassim de Zuni, de vous remercier à l'Assemblée ainsi que la ferme du côté pastoral. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا آل الطيبين الطاهرين المعصومين الذين عذب الله عنهم الرجس على كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام پروردگار عالمی پاک نے پاکیزہ کتاب قرآن مجید ماں ارشاد کہ ان الدین عند اللہ اسلام خدا نے نزدیک جگر کوئی دین تمام بھائیو زحمت لئی نے جے آ محفل ماں تشریف لائیوا چھو تینا میں شکریہ ادا کری چھیں تینا آبھار مانی چھیں تینا مرضی ادا کری انے انے ساتھو ساتھ કે આ મારી કૌમ એટલે શિયે ઇસ્ના શરી અમારી કૌમના નામ છે બાળા કહેવામાં આવે છે ઇમામના તસ્કરા કરવાવાળી જગ્યાને ઇમામ બાળા કહેવામાં આવે છે તો આ ઇસ્ના શરી જગતમાં એટલે ઇસ્ના છે એટલે બાર ઇમામને માનવા વાળા શી તો આમ દુનિયામાં શી પણ છે પણ શિયે ઇસ્ના શરી યાની બાર ઇમામના માનવા વાળા એટલે અમારો ધર્મ અમારો મગધી છે કે રહેમતુલ આલમીન આમ કાયનાતમાં પૈગંબર 1,24,000 આવ્યા છે આમાં છેલ્લા પૈગંબર અમારા રસૂલ રહેમતુલ્લાહ આલમીન સૈયદે મુહમ્મદના જન્મ થયો ઇન્સાનિયત જ્યાંથી આદમિયતની બુનિયાદ પડી હઝરત આદમ અલા નબી અલૈહી સલામ છે અને છેડા અમારા રસૂલ છે અને અમારા રસૂલ પછી 12 ઇમામોના સિલસિલા છે જે કયામત સુધી બાકી રહેવાના છે અને આમાં બારમા ઇમામ કે જે દુનિયા ઉપર હજી સુધી હાકિમ છે તો આ જે હજી સુધી કાયનાતના બાકી છે તેને અમે ઇમામે જમાના કહીએ છીએ આ અમારા બારમા ઇમામ છે જે કયામત પરવરદગાર આલમ 4 કિતાબો મોકલી સાથે રહેવાનું એકબીજાને મઝહબની તાલીમ કરવાની અને એનો સાથ એખલાકના બહેતરીન સબક એકબીજાને બતાવો હુસ્ન એખલાક રાખો તમે એકબીજા સાથે મોહબ્બતથી મળો મોહબ્બતથી રહેવાનું શીખો અને એકબીજાને હુકૂકને પહેચાનો તો દોસ્તો આ 12 ઇમામોને માનવા વાળા અમે છીએ અને આ અમારો પહેલી ઇબ્તિદા છે અમારો પહેલો આ ઇમામ મઝહબના 5 ઉસૂલ છે કે જેના ઉપર અમારે ધર્મની અમારે મઝહબની બુનિયાદ છે તૌહીદ આદ નબુવત ઇમામત અને કયામત આ 5 છે જેને ઉસૂલ દીન કહેવામાં આવે છે તૌહીદ એટલે અલ્લાહ એક છે બીજા કોઈ ખુદા નથી આદલ એટલે અલ્લાહ ઇન્સાફ વચ્ચે કોઈના સાથે જુલ્મ નથી કરતો નબુવત એટલે 1,24,000 પૈગંબર ઇન્સાનોની હિદાયત માટે મોકલ્યા અને તે પછી કયામત યાની આ દુનિયાના એક દિવસે અંત આવશે ત્યારે આ દુનિયા કલાલ થઈ જશે તેને કયામત કહેવામાં આવે છે આ અમારે મઝહબના ઉસૂલ છે અને એનો સાથોસાથ ફરું છે કે નમાઝ રોઝા હજ ઝકાત ખુમ્સ જિહાદ અમર કોઈ મુસલમાન થી ગુના સરદર થાય તો પરવરદગાર આલમ માફ કરે અને રહેમતે પરવરદગાર ના બધાને જગા આપે અને તમામ ભાઈઓને જે અમારી મહેફિલમાં શરીક થયા છે તેનો હું શુક્રિયા અદા કરી અને જેની ઉપર બેઠી જવાની રજા માંગુ છું વસલામ અલૈકુમ રહમતુલ્લાહ વબરકાતુહ Monsieur le Sénateur, Monsieur le Député, Monsieur le Président du Conseil Régional,
Monsieur le représentant du président du Conseil général, Monsieur le président du Comité économique et social, Monsieur le représentant du maire, Moulana, Messieurs, mes chers amis. La communauté qui vous accueille aujourd'hui m'a confié la délicate et émouvante mission de vous présenter ce lieu de culte, modeste, mais dont chacun de nous ressentait la nécessité et dont la réalisation laisse le sentiment de devoir accompli à tous ceux qui ont travaillé pour sa construction. Et je veux, au nom de notre président et de tous les membres de ma communauté, remercier chacun d'entre vous qui avez bien voulu être parmi nous pour cette consécration. Mes remerciements d'aujourd'hui ne peuvent être que particuliers, car, en effet, accepter d'honorer, de participer à une cérémonie se déroulant un dimanche après-midi constitue, à mon sens, plutôt une exception à la règle. Aussi, permettez-moi, avant de poursuivre dans mon élan, de vous exprimer tout d'abord notre reconnaissance intime. Cette communauté qui vous exprime ici sa reconnaissance, qui est-elle? C'est la question que chacun de nos invités est en droit de se poser. Aussi, avant de vous présenter les lieux, je m'appliquerai à vous expliquer brièvement l'origine de cette communauté, sa foi, ses espérances, son humanisme et sa place dans notre société. Vous pensez sans doute que mon ambition est très basse. Non, je tiens à rassurer tout le monde. Je n'ai pas l'intention d'écrire un traité sur la théologie. Je souhaite simplement préciser que notre communauté est constituée de musulmans Shia et Sunnachri, plus souvent appelés chiites, parce qu'ils sont les plus nombreux dans la communauté chiite. Parmi ces chiites, ce sont les imamis diodécimains. La communauté chiite, c'est celle qui a Hazrat Ali al-Islam comme imam, c'est-à-dire comme successeur légitime de notre saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Hazrat Ali était le cousin et le gendre de notre saint prophète, et les successions étaient assurées ainsi de suite par le lieu de sang qui existe entre le défunt et l'héritier. Les chiites, dieux des imams, ont donc eu 12 imams, dont le 12e imam, communauté qui vous accueille ici, et à l'exemple de ces imams, profondément pieuse et place ses espérances dans le retour de leur 12e imam, Hazrat Mahdi al-Islam. Hazrat Ali al-Islam, notre premier imam, connu par le monde pour sa piété et sa générosité, nous a appris le sens de l'humanisme et de notre amour pour la paix. Dans notre société actuelle, les chiites représentent 10% des populations musulmanes réparties dans le monde et leur nombre s'élève à 90 millions. Pas à vous répondre à ce sujet ici. Je laisse cependant à la sagacité de chacun de nous de trouver la réponse que j'appellerai juste et honnête, afin que nous puissions découvrir la réunion du battant des lames au sommet des montagnes écrit en 1975. Cette petite erreur est, je crois, liée à la discrétion des pionniers de notre communauté à La Réunion et qui arriva ici dans les années 1950. Petite récente, vous disais-je, c'est pourquoi nous assistons aujourd'hui et seulement aujourd'hui à l'inauguration de notre premier lieu de culte qui, je l'avoue, n'a pu se réaliser sans difficulté. À cet égard, permettez-moi de souligner devant tous l'aide que les autorités administratives ont apportée. À ce titre, je citerai non sans être l'équipement, monsieur le directeur de la Caisse générale de sécurité sociale, monsieur le président et directeur de la CDE, monsieur Pierre Abadi, notre architecte, monsieur Issa Prava, l'établissement Adam, monsieur Goulam Ali Abdelli, monsieur Pêche, monsieur Skoé et monsieur Von Bingsheng. À tous, ma communauté est reconnaissante. Vous avez constaté, monsieur, l'architecte et de notre communauté et de notre mosquée, dont nous avons vécu la douloureuse disparition il y a seulement 4 jours. Je dois également souligner le rôle prépondérant de M. Etarali Kassam Chennai et M. Grand, qui ont su nous apporter leur aide précieuse et leurs conseils pertinents pour l'édification de ces bâtiments. À l'ensemble, je présente les différents remerciements de la communauté. Son rôle déterminant
et les sacrifices qui s'est imposé tout au long de la construction de notre mosquée. S'agissant maintenant de Dieu, permettez-moi, je ne suis ici ni minaret ni mera. Comment peut-on concevoir une mosquée sans ces éléments? D'où peut-on appeler la prière et en quelle direction prier? La réponse à cette interrogation est fort simple. La partie où nous nous trouvons constitue la partie droite et actuellement utilisée pour les prières rituelles. À terme, cet étage est destiné à l'enseignement religieux et aux activités culturelles de jeunes. La mosquée, proprement dite, avec tous ses attributs, sera construite, Inch'Allah, dans les prochains jours, au nord de ce bâtiment, ne nous permet pas, et de loin je peux l'affirmer, d'avoir tout en même temps. Aussi, à l'exemple de Hazrat Moussa al-Islam, c'est-à-dire Moïse, à l'exemple de Hazrat Isa al-Islam, c'est-à-dire le Christ, et à l'exemple de notre saint prophète, nous nous sommes dit qu'il est prêt. Thank you.
Parce qu'on a
commence à parler de la philosophie par toi, les gens commencent à avoir peur.